Khamini. Xa usathi khamini kwam mna zawasathini? Hayi kaloku madam uyazi ukuthi come out wena. Ubekwa yintoni apha bhuti? Hayi ndibekwa imoto apha estopini madam. Ye manje madam, sokukwakho apha. Ungena phi kuloo nto? Oh, hayi ndingena apha emnyango. I don't have a time for this. Ndingakunceda? Hayi wena madam, ndive. Yibamba apho ke. Andisebenzi ngondiva. Ndihamba ndikhangela umsebenzi madam. Okay, hlala phantsi. Oh, enkosi madam. Ubukeka ungubhuti nembeko. Ngubani igama lakho? Ndingumawethu Soko. Mawethu. Hayi lidale lo gama kunawe. Hayi kaloku uyabazi madam abantu abadala. Ndathiwa ngegama likatata kaDabs kamakhulu katata kaDabs katanci kamakazi katata. Kodwa ke abantu bandibiza malume. Hayi umalume uright for mna. Ndivi ngathi uyasuza. Hayi ke madam, ubuthe awusebenzi ngondiva, nam andisebenzi ngondiva. So ke malume uve ngabantu banifuna umntu. Ngoba nyhani ndiyamfuna umntu wegadi. Hayi wena madam, ndive ngomtshana. Nomtshana ke uthi uve ngechomi yakhe, ichomi yakhe ive ngechomi yayo, ichomi yayo ive ngechomi yayo, la chomi nayo ive ngechomi yayo, ichomi yayo ive ngechomi. Bathi ufuna umuntu oclean igadi So wena malume waqonda uba mawubaleke uzo-occupy ispace. Uthini madam? Hayi madam, andizange zontyumpaya apha ndizosebenza. Hey, umadam uthi ndizontyumpa ispace. Hayi ndizosebenza madam. Uyayazi English? Hayi ndiyayazi English madam. Naye iyandazi. Qha ke mna ke kandigqiba uthetha i-English ndiyanxana. Unjani kanti? Oh ndiphilila khonto kunjani madam? Hayi mandikunike lo msebenzi ngethemba loba uzondiphoxa. Ingathi ndiza konwaba kuhlala nawe. Hayi madam soze uzisole kakhulu. And then sintoni esiziphethe ngesandla? Oh usho ezi? Hayi izimpahla zami ezi madam, ezinye bendiqonda ndizazithenga xa seke ngokundibhatele. Hayi Jakaba unjani kanti? Hayi ndiphilila khonto kunjani?